Nor tov mbuo zungv juangc baaux ceng mbuo Ziouv Yesu Giduc weic zuqc ninh za'gengh puix duqv mbuo ceng dauh Tin-Hungh. Yiem Ziouv Yesu yie maaih lamh hnamv, ninh se zoux jangx zoux qaqv zoux Ziouv. Naaiv norm gorn-ndoqv wuonx haic nyei dorngx, maiv dungx gorngv zuqc wuom-ndoqv wuom-laangc. Loz haic nyei hnamv, loz haic nyei aengx, yie maiv gamh nziex yiem naaiv seix zaangc. Orn hnyouv nyei Ziouv, yie nyei Zaangc Diex, yie sortv wuov nyiemc Yesu Giduc. Yesu Giduc, doqc benx baamh mienh, buangv nzengc njang-laangc wuov dauh kuv muangx, longc jiex nyei aengx, jaaix nyei cing nyei, zuqc ninh daaih njoux nyei mienh zoux doqc. Yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu zuqc daic, cingx bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yietc zungv nyei zuiz tin-nzengc ndaamv jiex, weic Yesu daic yie cingx duqv ziangh. Yiem zoux gu'nyuoz ninh zuqc nzaangc jiex, baamh mienh nyei njang weic hmuangx zuqc daic. Yiem ceix ndau dorngx zoux gaengh nqoi daaih, taux da'faam hnoi Yesu paan nangh. Njang-laangc nyei Ziouv, hingh daaih nyei jaax, zuiz nyei buoz-lingh, tov yie maaih jiex. Yie sienx Yesu, bun ninh zoux Ziouv, weic ninh longc ziangh zuov yie nzuonx daaih. Maaih zuqc zuiz kuv, maaih gamh nziex daaih, weic zuqc Giduc nyei qaqv tengx yie. Yiem cuotv seix taux nzuonx seix wuov zanc, Yesu liuc leiz ziangh maengc nyei jauv, deic nyuoqc nyei qaqv, orn mienh nyei eix, maaih haaix zorqv yie cuotv Ziouv nyei buoz, taux Ziouv daaux nqaang fai yie nzuonx seix, yie sortv nyiemc Giduc nyei qaqv. Mbuo laanh laanh nyei maengc hnangv norm dangh dorngx, maaih deix ziux jienv njang, zorqv maaih deix yiem muangx Ziouv nyei Singx Lingh daaih fingx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnangv dangh njang ziux naaiv lungh ndiev. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei, hnyouv mun nyei mienh. Nanv jienv Ziouv nyei njang, bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Buangv kouv nyei gorx-youz, meih maiv haih njoux ganh, dorh meih nyei maengc daaih fungx bun Yesu. Buangv nzauh nyei dorc-nziex, zuqc kouv buangv naanc zingh, dorh meih nyei you nzauh an ziepc nzaangc jaax. Dorh jienv Ziouv benx yietc hmuangx doic, maaih hnyouv zunc kuv fienx, bun Ziouv nyei jangx gorngv, lungh ndiev nyei mienh daux gaux tov Zaangc Diex dengv Yesu nyei mbuox, bun mbuo zoux dangx njang yiem hmuangx nyei dorngx. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh Ziouv hmuangx nyei dorngx, lomh naaiv lamh hnamv nyei, lorz dingh laaih mienh. Gan jienv Ziouv nyei njang, bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jaax, jaaix jienv nyei zingh nyei se Yesu. Ziouv nyei fuqv-liouh jiex hnangv mbiungc wuom, meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Mbuo maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc nziouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yie zuiz guangc cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Mbuo se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv nzengc. Maiv gunv zuiz haaix gorngv, zuonx yie cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv yie cin hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gaux ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc-nzunc mbui gorngv mengh, laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jaax. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yie zuiz guangc cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Mbuo se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv nzengc. Mbuo se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv nzengc. Nor meih zungv daux gaux. Weic zien hnamv nyei Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv nzuonx daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc, juangc jienv yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Meih Tin-Hungh aac, meih za'gengh hlo haic, meih za'gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo daaih, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih, maanc muotc ei meih nyei waac duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Tov Ziouv bun yie mbuo lungh ndiev mienh, fingx-fingx mienh, yietc zungv oix zuqc ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei mengh. bun Ziouv duqv njang-laangc, weic zuqc Ziouv zeix maanc muotc cuotv daaih. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo laanh laanh mienh, yie mbuo ziangh jienv yie mbuo naaiv baamh gen, se Ziouv bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv, bun buoz zaux yie mbuo haih mingh haih daaih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix fingx, yietc zungv Ziouv zeix daaih bun yie mbuo ziangh yiem naaiv lungh ndiev. Tov Ziouv bun yietc zungv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei mengh. Dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv Singx Lingh ken, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox. Dorh ziangh Ziouv oc. Zanc yie mbuo naaiv daux gaux koi ziangh hoc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun qangx aengx duqv daaih caux jienv muangx yaac caux jienv taan taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ging-Sou nyei waac yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang, Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang. Ging-Sou oc, setv mueiz se yiem naaiv Laauc Yaangh Sou biux mengh taux wuov ndaangc hingv nyei sic. Yo^han yiem ninh nyei nqa'haav laai wuov douc hnyangx-soux ninh duqv buatc taux Yesu laauc yaangh nyei sic. Ninh yaac duqv mangc taux naaiv norm, naaiv deix jauv oc, ninh duqv, Yesu heuc ninh fiev njiec daaih bun taux naaiv deix siec norm jiu-baang yiem Esie Saengv, yaac caux yietc zungv sienx Yesu nyei mienh. Tin-Hungh yaac ceix fuqv, longx haic nyei fuqv oix bun taux dongh mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Yo^han fiev nyei fienx, Yo^han yiem naaiv oc, ninh buatc, weic ninh yiem naaiv zuqc hungh jaa zoux hoic sienx Yesu nyei mienh. Ninh zuqc siouc kouv weic Lomaa hungh, dongh wuov Emperor Domitian wuov dauh gunv njiec nyei ziangh hoc oc. Emperor Domitian hatc oix sienx Yesu nyei mienh caux yietc zungv baeqc fingx buoqc zaangc yaac tongx nimc ninh zoux ninh mbuo nyei zienh. Mv baac sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo ngaengc jienv, ninh mbuo zieqv duqv kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv puix duqv ninh mbuo buoqc zaangc. Weic naaiv, Lomaa hungh jaa zorqv Yo^han dorh mingh an jienv wuonx jienv yiem wuov koiv-nzou. Norm koiv-nzou naaiv se kungx la'bieiv lorqv nyei dorngx hnangv. Ndaauv nyei nyungc maaih 10 mai nyei dorngx, jangv nyei nyungc maaih 6 mai nyei dorngx. Zuqc yiem wuov hoic nyei mienh maiv deix dauh dauh haih duqv cuotv singx maengc. Mbuo juangc jienv doqc yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang da'juov yiemc taux 20 yiemc mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Yesu yiem naaiv oc, Yo^han gorngv, Yie, Yo^han, zoux meih mbuo nyei gorx-youz. Mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yie ziouc caux meih mbuo lomh nzoih siouc kouv, longc noic diev juangc zoux Tin-Hungh nyei guoqv nyei baeqc fingx, weic yie zunh Tin-Hungh nyei doz, tengx Yesu zoux zorng-zengx. Yie ziouc zuqc yiem Mbatc^motv koiv-nzou. Yiem Ziouv nyei hnoi Singx Lingh gunv jienv yie. Yie ziouc haiz yiem yie nqa'haav maengx maaih qiex gorngv waac hnangv nzatc nor mbui. Yie haiz gorngv, Meih buatc nyei sic oix zuqc fiev jienv sou-njunc juix mingh bun naaiv deix siec norm zingh nyei jiu-baang, se E^fe^so, Saa^mi^naa, Mbi^gaa^mum, Ti^yaa^ti^laa, Saadetc, Fi^laa^de^fie caux Laa^ndi^sie nyei zingh jiu-baang. Yie huin nzuonx mangc gaax haaix dauh caux yie gorngv waac, ziouc buatc siec norm don dangh nyei jiem-jaax. Yiem wuov deix jaax mbu'ndongx maaih dauh hnangv baamh mienh nor, zuqv jienv lui-ndaauv suoh taux zaux mingh. Yaac maaih jiem-kou kou jienv la'kuotv. Ninh nyei mba'biei mbopv baeqc hnangv ba'gi yungh baeqc nyei biei, yaac hnangv sorng nor baeqc, m'zing yaac hnangv douz-mbietc. Ninh nyei zaux youh youc wuov hnangv longc louh-douz sinx daaih nyei zien haic nyei dongh siqv. Qiex yaac hnangv wuom buangv mouh cuotv wuov nor mbui. Ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix, yiem nzuih cuotv zung i maengx laic nyei nzuqc ndaauv. Ninh nyei hmien njang haic, hnangv lungh aanx zanc nyei mba'hnoi wuov nor njang. Yie yietv buatc ninh, yie ziouc king njiec ninh nyei zaux-hlen hnangv daic mi'aqv nor. Ninh ziouc longc ninh nyei mbiaauc jieqv buoz maan jienv yie yaac gorngv, Maiv dungx gamh nziex. Yie zoux gorn yaac zoux setv mueiz, yaac zoux ziangh jienv wuov dauh. Yie daic mingh mv baac mangc gaax ih zanc yie yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic. Yie yaac nanv jienv daic nyei caux yiemh gen nyei forv-zeih. Meih oix zuqc fiev jienv meih buatc jiex nyei, caux ih zanc buatc nyei, caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Gorngv taux yiem yie mbiaauc jieqv buoz wuov deix siec norm hleix caux wuov deix siec norm don dang nyei jiem-jaax, maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz. Siec norm hleix se wuov deix siec norm jiu-baang nyei fin-mienh. Siec norm don dang nyei jiem-jaax se wuov deix siec norm jiu-baang. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux Yesu yiem siec norm jiu-baang mbu'ndongx. Yiem naaiv 9 yiemc taux 11 yiemc oc, sienx Giduc nyei mienh buangh zuqc hungh jaa hoic. Yo^han ninh gorngv, Yie, Yo^han, zoux meih mbuo nyei gorx-youz. Mbuo lomh nzoih yiem sienx Yesu nyei mienh, yiem Yesu mbuo lomh nzoih benx gorx-youz, benx muoz-doic. Lomh nzoih zuqc siouc kouv. Yiem wuov deix ziangh hoc ninh mbuo dauh dauh ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo dauh dauh hiuv duqv ninh mbuo zuqc siouc kouv weic ninh mbuo zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, caux Giduc juangc maengc ziangh oc, weic zunh kuv fienx nyiemc diev kouv. Hnangv mbuo maaih deix mingh yiem dieh norm deic-bung, mingh yiem Janx-Laauv deic-bung fai Jaav-Zei deic-bung, maaih ziex norm deic-bung mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh zoux gong zoux zunh kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo zungv buangh zuqc kouv oc. Yo^han buatc Yesu laauc yaangh nyei sic yiem wuov 10 yiemc oc. Gorngv yiem Ziouv nyei hnoi, Ziouv nyei hnoi naaiv se benx leiz-baaix yietv fai Sunday. Gorngv taux Yesu paan nangh nyei hnoi yaac dongh norm hnoi. Yiem wuov Matv^taai Sou 28 zaang Da'yietv yiemc wuov ninh gorngv, Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, bieqc wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, lungh aav lamh deix njang, wuov deix i dauh Maa^li^yaa mingh mangc Yesu nyei zouv. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 20 zaang da'cietv yiemc yaac gorngv, Wuov norm leiz-baaix nyei daauh hnoi wuov muonz, dongh yie mbuo juangc jienv maeqv njuov. Gorngv Singx Lingh gunv jienv yie, Yo^han buatc nyei sic, ninh buatc nyei jauv maiv zeiz la'guaih haih benx duqv cuotv. Se gorngv mbuo doqc naaiv buonv sou oc, mbuo zaah mangc longx nor, cuotv liuz maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, maiv gunv haaix dauh maaih cong-mengh ndongc haaix hlang, yaac hnamv maiv cuotv daaih fiev buonv sou. Gorngv yie haiz qiex hnangv nzatc nor mbui oc, yiem loz-hnoi, yiem ninh mbuo zoux baeng nyei mienh oc, da'faanh haiz nzatc mbui, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih jienv nyei sic fai maaih heiv sic aqv. Ninh mbuo zoux hlo zoux bieiv nyei mienh qiemx zuqc ninh mbuo baeng. Yesu heuc Yo^han oc fiev dongh ninh buatc nyei juix mingh bun naaiv deix siec norm jiu-baang oc, yiem wuov 11 yiemc oc. Se gorngv mbuo mangc ndau-beih fangx fai mbuo nyei waac mbuo gorngv ndau-beih fangx oc, Janx nyei waac gorngv map. Naaiv deix siec norm jiu-baang yietc zungv se yiem wuov norm deic-bung heuc Turkey norm deic-bung wuov. Mv baac naaiv waac naaiv gorngv daaih hnangv jai-zaangx nor oc. Mv baac naaiv ninh mbuo yietc norm deic-bung nyei mbuox. Yiem naaiv oc, Yo^han jiez gorn buatc taux Yesu laauc yaangh nyei sic oc. Ba'ndaangc mbuo mangc taux Yesu laauc yaangh nyei sic, mbuo hnamv mangc gaax, Yesu se dongh haaix dauh? Maaih mienh camv nyei oc. Yiem ih gitv lungh ndiev maaih mienh camv nyei. Yesu se benx gu'nguaaz, benx Christmas bun taux ninh mbuo, weic zuqc taux Christmas nyei ziangh hoc, mienh camv nyei laanh bun zingh nyeic laanh. Ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo buoqc zaangc se yiem Christmas. Aengx maaih deix sienx gauh ndo deix, Yesu se zoux fin-saeng, zunh Tin-Hungh nyei doz, njaaux leiz. Yesu yaac zorc longx ziex nyungc baengc. Nyungc mienh, Yesu se zoux fin-saeng, zoux ndie-sai bun taux ninh mbuo. Aengx maaih deix oc, aengx maaih deix Yesu se benx paan-nangh nyei Ziouv, weic zuqc Yesu daic mingh biopv jienv buo hnoi paan-nangh daaih. Yesu se benx ninh mbuo paan-nangh nyei Njoux Ziouv. Mv baac yiem naaiv Laauc Yaangh Sou, Yesu se gauh hlo jiex naaiv deix yietc zungv. Yesu se benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv oc. Zeiz nyei, Yesu se gu'nguaaz, Yesu se fin-saeng, Yesu se zoux ndie-sai, Yesu se paan-nangh daaih, weic zuqc ninh se Tin-Hungh doz benx baamh mienh. Yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Laauc Yaangh Sou, mbuo doqc mbuo mangc longx, Yesu se zoux siemv zuiz nyei domh jien. Se gorngv mbuo mv buatc norm fangx, mbuo mv buatc nzoih Yesu. Yiem da'nyeic nyungc oc, ninh gorngv, Yesu se siemv zuiz nyei domh jien. Yiem 12 yiemc mingh taux 16 yiemc wuov, maaih siec norm don dang nyei jiem-jaax oc. Naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz? Yesu ganh porv mengh yiem wuov 20 yiemc ninh gorngv, siec norm don dang nyei jiem-jaax se dongh wuov deix siec norm jiu-baang. Weic haaix nyungc mbuo kungx haiz Ging-Sou nyei waac gorngv taux siec, siec, siec hnangv? Siec naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv se Tin-Hungh gorngv nzoih aqv, nzoih zunh nzengc aqv. Janx waac nor gauh kuh gorngv, gorngv a number of completeness. Tin-Hungh gorngv naaiv deix siec norm jiu-baang, yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang, da'faam zaang, naaiv deix siec norm jiu-baang, se ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oc, se div nzengc yietc zungv jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev. Yie sienx gorngv mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang, mbuo yaac haih benx div taux yietc norm naaiv deix siec norm jiu-baang. Hnangv naaiv oc, naaiv deix siec norm jiu-baang, Yesu yiem nyei dongh haaix norm? Mbuo hnamv mangc gaax oc. Yiem wuov Ndaa^ni^en Sou da'cietv zaang 13 yiemc caux 14 yiemc, Ging-Sou nyei waac gorngv, yiem lungh muonz zanc mangc jienv wuov deix hinc yaangh nyei sic wuov zanc, yie mangc buatc maaih dauh hnangv dauh mienh caux jienv lungh nyei mbuonx daaih. Ninh daaih lorz yaac duqv mingh yiem yietc liuz ziangh jienv wuov dauh nyei nza'hmien. Ninh duqv zipv lingc gunv yaac duqv njang-laangc caux hungh lingc weic bun maanc guoqv maanc fingx gorngv maanc nyungc waac nyei mienh fu-sux ninh. Ninh gunv nyei guoqv se yietc liuz nyei guoqv, yietc liuz maiv haih jiex. Ninh nyei guoqv yietc liuz maiv zuqc baaic waaic. Naaiv se yietc norm waac-fangx gorngv taux Yesu. Ninh zoux Ziouv, ninh zoux Njoux Ziouv. Ninh yaac zeix doz benx baamh mienh. Mienh ding ninh yiem ziepc nzaangc jaax wuov zanc, ninh zuqc yiem i dauh zuiz-mienh nyei mbu'ndongx. Mv baac yiem naaiv Laauc Yaangh Sou, ninh souv jienv wuov deix dang jaax, souv jienv jiu-baang nyei mbu'ndongx, zoux domh sai mienh tengx douc waac. Yesu daaih Tin-Hungh yaac zoux domh sai mienh. Ninh yaac zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, siemv maanc mienh nyei zuiz wuov dauh. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac gorngv taux Yesu buatc, Yo^han buatc Yesu laauc yaangh nyei jauv. Yiem naaiv 13 yiemc mingh taux 16 yiemc, mbuo buatc maaih taux nduoh ginc gorngv taux Yesu nyei juoqc setv. Da'yietv ginc ninh gorngv, zuqv jienv lui-ndaauv suoh taux zaux mingh. Dongh Yesu yiem naaiv baamh gen wuov zanc, dongh mienh dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh nyei lui-houx hnangv nor. Wuov deix zoux baeng nyei mienh zorqv ninh nyei lui-houx daaih an jienv ndouv zinh longc oc. Mv baac yiem naaiv ninh zuqv jienv hungh nyei lui daaih, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv, maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv ninh nyei lui aqv. Maaih jiem-kou kou jienv la'kuotv, da'nyeic ginc. Yiem wuov Yo^han Sou 19 zaang da'nyeic yiemc, mbuo buatc Bilaatv, dongh ninh mbuo dorh ninh mingh taux Bilaatv nyei biauv wuov oc. Bilaatv saac yaiv ninh oc, gorngv doqc ninh, gorngv Bilaatv ninh zorqv deix lui-ndaauv, lui-ndaauv luoqc tengx Yesu zuqv jienv, dorh Yesu cuotv ga'nyiec mingh bun baeng mborqv tuiv wuom nzueih an, yaac gorngv, Yiutai nyei mienh aah! Yiutai nyei hungh aah! Oc. Mv baac mv nzunc Yesu daaih, ninh haih zoux nyungc-nyungc. Maiv maaih haaix dauh haih zoux doqc duqv ninh aqv. Maiv maaih haaix dauh haih daaih mborqv ninh aqv oc. Ninh se, ninh nyei jiem-kou yiem ninh nyei la'kuotv se maaih lingc maaih hatc maaz. Da'faam ginc oc, gorngv taux ninh nyei m'nqorngv caux mba'biei mbopv baeqc hnangv ba'gi yungh baeqc nyei biei, yaac hnangv sorng nor baeqc. Ging-Sou nyei waac gorngv oc, mienh longc nqimv ciqv norm hungh ningv daaih bun ninh ndongx jienv, nqimv baqv ninh nyei m'nqorngv, nziaamv cuotv siqv nzengc oc. Dongh Yesu yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, Ging-Sou yaac gorngv ninh nyei m'nqorngv zungv maiv maaih dorngx hitv. Mv baac ih zanc ninh mv norm m'nqorngv, ninh se maaih njang-laangc, maaih qaqv, maaih lingc, hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Ninh nyei m'zing, gorngv taux ninh nyei m'zing, m'zing yaac hnangv douz-mbietc. Dongh Yesu yiem naaiv baamh gen, ninh zuqc nyiemv, wuom-mueic ziouc liouc cuotv. Maaih deix baav ninh zungv yietc aav yaac maiv kungx. Mienh heuc jiex naaiv jiex wuov, ninh nyei m'zing nyuiz mv duqv njormh gaux oc. Yiem Hipv^lu Sou da'4 zaang 13 yiemc gorngv, maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv oc. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nqoi nzengc. Yesu buatc nzengc nyungc-nyungc, ninh haih buatc nzengc dongh mbuo zoux nyei sic. Maiv gunv mbuo yiem hnyouv hnamv, mbuo zoux longx nyei sic fai mbuo zoux ndongc haaix waaic nyei sic. Maaih deix mbuo gorngv mienh mbuo zoux hnangv, mbuo zoux waaic mienh maiv buatc. Mv baac yiem naaiv mbuo hiuv duqv Yesu ninh mangc duqv buatc nyei. Da'hmz nyungc oc, mbuo oix mangc taux ninh nyei zaux youh youc wuov oc. Mv deix i jieqv zaux wuov zanc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo yangh jauv faaux njiec caaiv ninh mbung. Ih zanc ninh daaih, mv deix i jieqv zaux maaih hatc maaz dingc mienh nyei zuiz oc. Qiex yaac hnangv wuom nor mbui, hnangv wuom buangv mouh cuotv wuov nor mbui oc. Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo yiem nyei ziangh hoc oc, maaih deix baav, maaih nzunc baav ninh gorngv waac faix, gorngv waac sapv, hnangv ninh mbuo yiem wuov norm horngc nyanc ninh mbuo nyei singx hnaangx wuov oc. Yo^han yiem ninh nza'hmien maengx ninh gorngv waac sapv wuov nor. Mv baac mv nzunc ninh daaih ninh nyei qiex mbui gau, hnangv yiem wuov I^saa^ken Sou 43 zaang da'2 yiemc gorngv oc, Yie mangc buatc I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem dong bung maengx daaih. Ninh nyei qiex mbui hnangv wuom cuotv zoh-zox nyei mbui. Ndau-beih yaac aengv cuotv ninh nyei njang-laangc. Yiem wuov Singx Nzung Sou 29 zaang da'3 yiemc yaac gorngv, Ziouv nyei sing-qiex yiem wuov koiv gu'nguaaic. Njang-laangc nyei Tin-Hungh nyei qiex mbui hnangv mba'ong nor mbui. Ziouv nyei sing-qiex aengv buangv wuov koiv. Mbuo mangc gaax mv nzunc ninh daaih ninh nyei qiex ndongc haaix mbui. Da'cietv nyungc mbuo mangc taux oc, ninh gorngv, ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix. Mv jieqv buoz yaac dongh mienh dorh ninh mingh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mv jieqv buoz ninh nanv jienv siec norm hleix. Hleix nyei eix leiz gorngv taux haaix nyungc? Yiem wuov 20 zaang ninh yaac porv mengh dongh mv joux waac oc. Ninh gorngv, siec norm hleix se wuov deix siec norm jiu-baang nyei fin-mienh, yaac maaih eix leiz gorngv taux zoux jiu-baang nyei ziouv fai jiu-baang nyei bieiv, mv fai zoux jiu-baang nyei zunh doz mienh. Yiem da'betv ginc wuov oc, ninh gorngv, yiem nzuih cuotv zung i maengx laic nyei nzuqc ndaauv. Naaiv zung nzuqc ndaauv, naaiv zung nzuqc se hlo, hniev, maaih lingc, maaih qaqv, haih dingc mienh nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Yiem Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc ninh gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex i yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux mbungv-fim, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Yiem wuov da'juov ginc mbuo yaac mangc buatc taux ninh gorngv ninh nyei hmien njang. Wuov zanc Yesu yiem naaiv baamh gen wuov zanc, ninh zuqc mienh mborqv, zuqc mienh mbaix ninh nyei hmien, mborqv hmien om nzengc oc, nziaamv cuotv guoqv buangv nzengc, mienh zungv zieqv mv duqv ninh nyei hmien-fangx. Hnangv mbuo mangc wuov Yesu nyei nangx heuc Passion of Christ wuov nor, wuov norm fangx nangx nor, mienh hoic ninh ndongc naaic doqc. Mv baac ih zanc ninh, Yesu wuov norm hmien hnangv lungh aanx zanc nyei mba'hnoi wuov nor njang, biux mengh ninh maaih yietc liuz nyei njang-laangc. Ninh maaih zuoqc mienh, zuoqc mienh nyei zuiz nyei njang-laangc. Ninh yaac maaih siemv mienh nyei njang-laangc, siemv mienh nyei zuiz nyei njang-laangc. Yesu se zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Da'faam nyungc gorngv, ninh njoux cuotv weic oix bun duqv njien-youh. Mbuo mangc taux Yesu nyei njang-laangc caux ninh nyei hatc maaz bun taux Yo^han, Yo^han buatc hnangv, Yo^han mau njiec taux ndau. Wuov zanc Yo^han yaac duqv caux jienv Yesu yangh jauv bieqc cuotv 3 hnyangx, Yo^han yaac buatc ninh zunh ziex nzunc doz, ziex nzunc mbuoqc horngh nyei doz oc, yaac zoux ziex nyungc, ziex nzunc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Ih zanc oc, Yo^han zieqv duqv ninh se yiem njang-laangc jiex daaih nyei nza'hmien. Yesu gorngv oc, ninh se zoux ziangh jienv wuov dauh. Zien nyei oc, sienx Giduc mienh mbuo nyei jangx-hoc se maiv zeiz yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Jangx-hoc se yiem dongh wuov norm zouv kungx weic zuqc Yesu daic mingh biopv jienv 3 hnoi ninh paan nangh faaux tin-dorngh caux Zaangc Diex yiem wuov mi'aqv, wuov norm zouv kungx mi'aqv. Yesu yaac longc ninh nyei dongh mienh dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax wuov jieqv mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix. Dongh jieqv buoz ninh aengx maan jienv Yo^han, yaac gorngv heuc wuov dauh, heuc Yo^han, meih maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc yie nanv jienv ziangh maengc nyei forv-zeih. Yesu ninh maaih ziangh maengc nyei forv-zeih. Mv dauh Yo^han oc, ninh yaac duqv caux jienv Yesu nyanc wuov donx nqa'haav laai nyei siex maengc zipv nyei hnaangx. Yo^han yaac duqv buatc taux Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Naaiv bun cing mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo maaih Yesu caux mbuo yiem, mbuo maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc oc. Zinh ndaangc oc, Saadaan ninh ngaengc maiv oix benx, maiv oix zoux fin-mienh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc ninh mauv, ninh oix ginv zoux hungh yiem wuov deic nyuoqc. Mv baac Saadaan ginv dorngc oc. Yiem wuov deic nyuoqc, Saadaan ninh maiv zeiz siemv mienh nyei zuiz wuov dauh, ninh ganh se dongh zuqc siemv wuov dauh. Yesu gorngv ninh daaih, ninh maaih daic nyei caux yiemh gen nyei forv-zeih. Ninh se zoux siemv zuiz wuov dauh domh jien. Mienh zic duqv mingh haaix norm dorngx, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc, se yiem ninh paaiv njiec. Nqa'haav laai mbuo mangc taux Yo^han fiev orn taux jiu-baang. Ninh orn taux jiu-baang oix zuqc ngaengc jienv maiv dungx buoqc zaangc Lomaa hungh. Ninh yaac donv taux yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, heuc oix zuqc buoqc zaangc Giduc nduqc dauh hnangv. Laauc Yaangh Sou oc, laauc yaangh nyei sic se biux mengh oix zuqc sienx wuonv zuov taux Giduc daaih. Bun taux mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang ni, ih ndorm Yesu souv jienv naaiv, ninh mangc jienv mbuo. Mbuo laanh laanh mienh zoux nyei jauv, mbuo zoux nyei sic. Norm-norm leiz-baaix Yesu ninh yiem naaiv muangx jienv. Mbuo baaux nyei nzung, mbuo zunh nyei doz, mbuo zoux nyei se mbuo zingx bun ninh nyei fai? Mbuo hnamv daaih oc, jiu-baang naaiv maaih jaax-zinh ndongc haaix bun Yesu? Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz jiu-baang daaih. Jiu-baang se ndongc naaiv jaaix bun ninh oc. Zinh nyaanh zungv maaiz maiv duqv. Kungx ninh nyei nziaamv hnangv maaiz duqv jiu-baang. Se gorngv mbuo doqc mangc oc, yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang, da'faam zaang oc, mbuo buatc taux maaih deix jiu-baang zuqc Yesu hemx, maaih deix jiu-baang zuqc Yesu donv, maaih deix ninh ceng. Mbuo horpc zuqc maiv dungx longc dorngc Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv yiem jiu-baang, yiem mbuo laanh laanh mienh. Yesu aengx daaih, ninh maiv zeiz daaih kungx siemv zuiz hnangv, mv baac ninh daaih ninh yaac oix ceix fuqv bun dongh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun ninh wuov deix. Gorngv mbuo doqc yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang, da'faam zaang nor, mbuo buatc taux siec nzunc oc, ninh gorngv taux heuc haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor njaaux zuangx jiu-baang. Hiuv duqv mbuo laanh laanh mienh, mbuo maaih normh muangx nyei, mv baac maiv zeiz laanh laanh mienh haih zipv duqv. Yie nyei mauv yie oix bun meih mbuo laanh laanh mienh nzuonx mingh, meih mbuo ganh doqc naaiv deix i zaang Ging-Sou, doqc weic i nyungc. Da'yietv nyungc, zaah mangc gaax mbuo nyei jiu-baang se dongh haaix norm jiu-baang yiem naaiv deix siec norm jiu-baang naaiv. Da'nyeic nyungc oc, mangc gaax mbuo ganh nyei maengc, mbuo se yiem zuqc haaix norm jiu-baang. Se gorngv mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo maiv zieqv duqv Yesu zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, mbuo maiv zieqv duqv ninh se dongh siemv zuiz wuov dauh domh jien nor, mbuo maiv buatc nzoih Yesu nyei fangx. Mbuo kungx hnangv wuov deix buatc taux Yesu se gu'nguaaz, Yesu se Christmas, Yesu se fin-saeng, Yesu se zoux ndie-sai hnangv. Mbuo mv buatc taux, mv buatc nzoih oc. Mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, bun yie mbuo ih ndorm duqv daaih juangc jienv buoqc zaangc muangx meih nyei doz, yungz yie mbuo lingh wuonh. Lengc jeiv yie laengz zingh Zaangc Diex, yaac dengv Yesu nyei mbuox, tov Singx Lingh ganh bun yie mbuo laanh laanh mienh haih muangx duqv haiz Ziouv nyei waac daaih longc yie mbuo ziangh maengc. Tov bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, yaac tov Singx Lingh ganh bun yie mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv taux naaiv deix i norm, naaiv deix siec norm jiu-baang nyei eix leiz. Dongh yie mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx meih nyei, tov haih bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, haih koi yie mbuo hnyouv daaih zipv meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Dongh yie mbuo hiuv duqv meih kungx gu'nguaaz Christmas fai fin-saeng fai ndie-sai fai Njoux Ziouv hnangv wuov deix, tov bun ninh mbuo haih hiuv duqv taux meih se zoux siemv zuiz nyei domh jien. Tov tengx yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv, yaac bun yie mbuo haih zaah mangc yie mbuo ganh nyei maengc. Yie mbuo se dongh haaix dauh? Se gorngv yie mbuo hiuv duqv meih se maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, tov tengx yie mbuo haih, bun yie mbuo haih gauh buoqc zaangc meih camv jienv faaux. Laengz zingh yiem Ziouv Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh jienv gorx dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo mangc taux Yesu se dongh haaix dauh. Nor tov mbuo zungv jiez sin daaih, mbuo oix baaux taux, jangx taux Tin-Hungh ninh hnangv ih ndorm mbuo haiz nor yiem Laauc Yaangh Sou biux mengh taux Yesu nyei fiem-fingx, Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mv diuh nzung yaac bun mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh nyei fiem-fingx aengx se hnangv haaix nor, weic zuqc Tin-Hungh mv yienc nyei Tin-Hungh, mbuo haih kaux ninh norm-norm ziangh hoc, mbuo haih buoqc zaangc ninh, mbuo haih ceng ninh. Diuh nzung se bun mbuo maaih qangx haih ceng mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, yaac bun mbuo kaux ninh camv jienv mingh, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh se haaix dauh Tin-Hungh, yaac puix duqv mbuo ceng wuov dauh Tin-Hungh, yaac dongh goux mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Nor mbuo tov mbuo longc mbuo qiex baaux hlo nyei weic jangx taux yaac ceng Tin-Hungh oc. Tin-Hungh maiv goiv yienc, ninh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo yietc liuz. Mbuo maengc maaih ziangh hoc yiem, Ziouv yietc liuz fih hnangv. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceng mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv ziux mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Maaih ziangh hoc zuqc nyuoqc mbuo, Ziouv zoux torngv laangz dorngx, zoux gauh gauh zoux zien jauv bun mbuo yiem. Maaih ziangh hoc mbuo gengh ndongc, Ziouv yietc liuz caux yiem, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceng mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv ziux mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Tin-Hungh gengh puix duqv ziux mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Yie naaic gaax mbuo, hnangv jangx mbuo haiz Ging-Sou nor, Tin-Hungh oc, ninh, Yo^han buatc ninh hnangv king njiec hnangv daic mi'aqv nor. Zinh ndaangc ninh caux Yo^han caux ninh yangh, m'dauh daic liuz paan-nangh nyei Tin-Hungh ndongc naaiv maaih njang-laangc. Mbuo buatc yaac hnangv nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo yietc liuz. Maaih haaix dauh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo yietc liuz oc? Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc yienc, Tin-Hungh yietc liuz fih hnangv. A'hnoi ih hnoi njang hnoi ninh mv goiv yienc. Ninh yietc liuz zoux Tin-Hungh yiem gorn taux setv mueiz. Mbuo nyei maengc oc, mv gunv gorngv mbuo maaih ziangh hoc zuqc nyutc buov, maaih ziangh hoc zuqc ga'naaiv hoic, maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc daaih, Tin-Hungh ninh zoux mbuo nyei torngv laangh nyei dorngx, dongh mbuo kaux duqv wuonv, zoux mbuo nyei ndau kaux nyei dorngx. Zoux zien jauv nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc haaix nor mingh, oix zuqc haaix nor yangh oc. Tin-Hungh ninh dorh jienv mbuo. Ninh nyei waac benx dang dorh jauv bun mbuo haaix nor yangh duqv horpc. Ninh gengh puix duqv mbuo ceng, mbuo ceng ninh oc, mbuo longc mbuo qiex ceng gengh biux mengh ninh gengh puix duqv nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc mbuo hnamv gaax, benx mbuo nyei daux gaux waac mbuo aengx baaux nzunc oc. Ninh gengh puix duqv mbuo ceng nor, mbuo ceng gengh hnangv zoux sic daaih baaux nyei nzung oc, gengh hnangv ninh puix duqv nor. Yiem mbuo qiex mbuo hnangv nor baaux cuotv hnangv nor.